O'n i'n gweithio cyngor Gwynedd cynt ac dwi wedi cael 16 flynyddoedd o brofiad cyn i fi ddod yma. Felly fel cyn apprentice yn hyn, dwi wedi gweithio lefel 2 i lefel 5 a mae'r apprenticeship rili wedi helpu fi i ddod trwy fy gyrfa o fel gweithiwr cefnogol i fod yn rheolwr tîm. So mae wedi rili helpu fi datblygu ymlaen yn y gyrfa ac o'n i'n mwynhau yr elfen o hyfforddi a mentora staff. So dod i fewn i'r sector yma fel aseswr oedd y cam nesaf, rili. Y ddau brif angerdd gen i yn y maes yma ydy yn iechyd a gofal yn enwedig, gweld gwahaniaeth mowr fedra ni'n neud i bywydau unigolion sy'n derbyn cefnogaeth. Felly, o ran dysgu'r prentisiaid i roi y gofal gorau i'r unigolion, mae o'n ffantastig be maen nhw'n neud. Be sy'n neud apprentice da fel gyn apprentice fy hun yn y gorffennol ydy rhywun sydd reit angerddol amdan gwasanaeth ar maes maen nhw'n gweithio yn iechyd a gofal. Person sy'n reit byblu, person sy'n reit easygoing, person sy'n just efo'r calon a'r empathy i weithio yn y maes, oherwydd mae y maes reit dwys a gallu bod yn anodd i weithio yn weithiau. Felly ti angen y sgiliau meddwl na i weithio efo pobl, dwi'n meddwl. Mae rôl y cyflogwr yn hynod bwysig yn siwrna dysgu yr apprentice. Maen nhw yn fod i gefnogi'r unigolyn trwy'r broses o dysgu a hefyd yn gwneud siŵr bod ni yn cyfathrebu'n aml efo nhw, bod ni'n gadael nhw bod be mae'r dysgwr yn gwneud, lle maen nhw ar y cymhwyster. A wedyn, mae'r cyflogwr yn gwybod wedyn bod nhw'n cael rhywun sy'n gweithio iddyn nhw sydd o safon da, bod nhw'n cael y cymhwyster, bod nhw'n defnyddio hwnna wedyn i gefnogi'r unigolion yn y ffordd gorau bosib. Y rôl yr aseswr ydy i wneud siŵr bod yr apprentice yn cyrraedd criteria cywir, bod ni'n gwneud saff, bod ni'n bod nhw'n efo'r cymhwysedd, bod nhw'n reit competent yn ei rôl, a bod nhw'n dallt be maen nhw fod i gyrraedd, bod ni'n rhoi hyfforddiant iddyn nhw a adnabod y gaps o be maen nhw ddim yn wybod, a bod ni'n rhoi hyfforddiant iddyn nhw o gwmpas yna. Dwi wedi bod yn ffodus iawn o gael y rôl fel pencampwr dwyieithog i'r tîm, sydd wedi bod yn help mawr yn yr 8 mis dwytha, dwi wedi bod yn y rôl i hybu'r iaith Gymraeg ac i helpu'r staff sydd yn gweithio efo ni, aseswyr eraill sy'n gweithio efo ni i hybu'r iaith Cymraeg efo'i dysgwyr hefyd. Felly, mae wedi bod yn rhan bwysig, dwi'n meddwl, i godi profil y iaith drwy hynny. So, mae hwnna'n bod yn blesar.